leej txhua tus nej ho xav li cas. Tab sis ntawm dua li ntawm kuv, kuv xav txawv nej ib tug txiv neej uas yuav nkag tau los rau hauv kuv lub neej. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav muaj nyiaj los tsis muaj. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav zoo nraug los tsis zoo, koj yuav laus los koj yuav hluas. Yog tseem ceeb, tsuas koj ua tau yam uas kuv ntshaw xwb kuv zoo siab lawm. Yam kuv ntshaw no tsis tau txhais tias yog nyiaj yog txiaj thiaj li yog yam kuv ntshaw, vim nyiaj txiag kuv twb khwv tau. Yam uas kuv ntshaw tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej yog yam uas txhua txhua tus txiv neej tsis muaj leej twg yuav yooj yim ua tau rau kuv. Nws yog txoj kev hlub, lub siab ncaj ncees, thiab lub sij hawm. Yog koj yog ib tug txiv neej koj twb muab tsis tau lub sij hawm no rau kuv, koj twb ua tsis tau li no rau kuv ces, txhais tias koj thiab kuv wb tsis muaj txoj hmoo yuav los mus sib qhaub tau. Ces hais li no rau kom koj nkag siab xwb. Ua tias ntawm nej txhua leej txhua tus nej ho xav li cas. Tab sis ntawm dua li ntawm kuv, kuv xav txawv nej ib tug txiv neej uas yuav nkag tau los rau hauv kuv lub neej. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav muaj nyiaj los tsis muaj. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav zoo nraug los tsis zoo, koj yuav laus los koj yuav hluas. Yog tseem ceeb, tsuas koj ua tau yam uas kuv ntshaw xwb kuv zoo siab lawm. Yam kuv ntshaw no tsis tau txhais tias yog nyiaj yog txiaj thiaj li yog yam kuv ntshaw, vim nyiaj txiag kuv twb khwv tau. Yam uas kuv ntshaw tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej yog yam uas txhua txhua tus txiv neej tsis muaj leej twg yuav yooj yim ua tau rau kuv. Nws yog txoj kev hlub, lub siab ncaj ncees, thiab lub sij hawm. Yog koj yog ib tug txiv neej koj twb muab tsis tau lub sij hawm no rau kuv, koj twb ua tsis tau li no rau kuv ces, txhais tias koj thiab kuv wb tsis muaj txoj hmoo yuav los mus sib qhaub tau. Ces hais li no rau kom koj nkag siab xwb. Paub tias ntawm nej txhua leej txhua tus nej ho xav li cas. Tab sis ntawm dua li ntawm kuv, kuv xav txawv nej ib tug txiv neej uas yuav nkag tau los rau hauv kuv lub neej. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav muaj nyiaj los tsis muaj. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav zoo nraug los tsis zoo, koj yuav laus los koj yuav hluas. Yog tseem ceeb, tsuas koj ua tau yam uas kuv ntshaw xwb kuv zoo siab lawm. Yam kuv ntshaw no tsis tau txhais tias yog nyiaj yog txiaj thiaj li yog yam kuv ntshaw, vim nyiaj txiag kuv twb khwv tau. Yam uas kuv ntshaw tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej yog yam uas txhua txhua tus txiv neej tsis muaj leej twg yuav yooj yim ua tau rau kuv. Nws yog txoj kev hlub, lub siab ncaj ncees, thiab lub sij hawm. Yog koj yog ib tug txiv neej koj twb muab tsis tau lub sij hawm no rau kuv, koj twb ua tsis tau li no rau kuv ces, txhais tias koj thiab kuv wb tsis muaj txoj hmoo yuav los mus sib qhaub tau. Ces hais li no rau kom koj nkag siab xwb. Paub tias ntawm nej txhua leej txhua tus nej ho xav li cas. Tab sis ntawm dua li ntawm kuv, kuv xav txawv nej ib tug txiv neej uas yuav nkag tau los rau hauv kuv lub neej. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav muaj nyiaj los tsis muaj. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav zoo nraug los tsis zoo, koj yuav laus los koj yuav hluas. Yog tseem ceeb, tsuas koj ua tau yam uas kuv ntshaw xwb kuv zoo siab lawm. Yam kuv ntshaw no tsis tau txhais tias yog nyiaj yog txiaj thiaj li yog yam kuv ntshaw, vim nyiaj txiag kuv twb khwv tau. Yam uas kuv ntshaw tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej yog yam uas txhua txhua tus txiv neej tsis muaj leej twg yuav yooj yim ua tau rau kuv. Nws yog txoj kev hlub, lub siab ncaj ncees, thiab lub sij hawm. Yog koj yog ib tug txiv neej koj twb muab tsis tau lub sij hawm no rau kuv, koj twb ua tsis tau li no rau kuv ces, txhais tias koj thiab kuv wb tsis muaj txoj hmoo yuav los mus sib qhaub tau. Ces hais li no rau kom koj nkag siab xwb. Paub tias ntawm nej txhua leej txhua tus nej ho xav li cas. Tab sis ntawm dua li ntawm kuv, kuv xav txawv nej ib tug txiv neej uas yuav nkag tau los rau hauv kuv lub neej. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav muaj nyiaj los tsis muaj. Kuv tsis quav ntsej hais tias koj yuav zoo nraug los tsis zoo, koj yuav laus los koj yuav hluas. Yog tseem ceeb, tsuas koj ua tau yam uas kuv ntshaw xwb kuv zoo siab lawm. Yam kuv ntshaw no tsis tau txhais tias yog nyiaj yog txiaj thiaj li yog yam kuv ntshaw, vim nyiaj txiag kuv twb khwv tau. Yam uas kuv ntshaw tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej yog yam uas txhua txhua tus txiv neej tsis muaj leej twg yuav yooj yim ua tau rau kuv. Nws yog txoj kev hlub, lub siab ncaj ncees, thiab lub sij hawm. Yog koj yog ib tug txiv neej koj twb muab tsis tau lub sij hawm no rau kuv, koj twb ua tsis tau li no rau kuv ces, txhais tias koj thiab kuv wb tsis muaj txoj hmoo yuav los mus sib qhaub tau. Ces hais li no rau kom koj nkag siab xwb.